muab kuv tuav tsaub tsuas haib pom qab xwb. Mus sau los, cov thaiv. Sau. Mas qhawv xwb. Maj mam sau qis qis huv qhawv kiag lug na. Ncaj chaw faj kub. Qhov no xam yog muaj tus tawg ko. Muaj tus ko mas. Ntsuab vaj nquag ntug lej ntug teb peb tau. Yog cas yog nquag ntuv luaj li yog. Qhov no ntuv tag. Ntuv ntug lej ho. Yog es los. Saib tej ko yog ntuv zaj ko ho. Yog ne. Yog ne. Ua luaj luaj. Puas mas coob lub nram ko txawb mas. Ntaub kiag mus. Npaum yog. Nav txhua mem ib vav yuav mus tsev. Maj mam sau npam xeev koj lub ko kav ua ti ti huv lawm hnub. Pob zeb tais ntau yuav khw xwb. Maj mam tsis teeb. Pob zeb tais ntau. Mem yog rau kev leej teg mus. Txav pes yog xuas taw tuam pes yog rau. Tus peb koj sau kev kev ib pliag mam rhuav ev tso. Tsis tau. Koj twb ua mas tias tso. Xwb lauj. Koj npe lug tsom ev haib puas, lub koj tsom ev khaws tau, khaws tau pob zeb os. Mas tsis naib xwb ne tus peb. Mas ntses naib tus peb. Kaw tias maj mam os. Lub ko yog mas ntses os, txhob tsuas muab thiaj siab mas ob tug. Lawv kev tus ntses koj pov kev tid ces tau mas. Dlaws zoo mas muab txais tuag tuag zoo mas. Txhob pub dlim ib tug li ho. Yog mag mas. Paub yog zoo cas li los. Cuab ob tom no mas. Qab los tom no, qab los tom no, qab los tom no. Khaws kiag kiag mus, khaws kiag kiag mus. Lub nrad mas ntau tshaj lawm. Lub no los mas ntau tshaj, tej lub vog puav leej tseg lawm. Lub hauv no los mas heev, no tab tom chaws lawm, siv zog heev. Kev sau kev khaws na, khaws cov tuag lawm. Sib pov ib tug, sib pov ib tug li. Pam tav, pam tav tiag tsam no. Txog kiag tso hauv nab tub. Kov hais le. Tes ti nkaus tuaj. Txiv fawm lub no mas dlaws tag mas mam li rov qab muab cab ib lwm huv dlej. Kov hais le. Mas heev na, ib pawg pawg ib pawg pawg na. Tshaj plaws na. Khaws kiag kiag ntshai ntshai, ntxhais zoo tub. Tej tsaj dab li. Nyias cov mog. Nyias dlaws nyias coj, qha nyias cov. Nyias tuav nyias cov. Poob pem lug li na. Tau, poob qab qaum npaum tej no mas khaws tes npug cov lug xwb, tshuav cov yau koj tsis npug li los. Khaws khaws koj ntub tas. Li no mas muab cov lug, muab koj khaws khaws txij koj tab caj qaum ntub tas. Thiab pa lug txheem koj li. Thiab pa lug txheem nyob. Txheem kiag kiag dlaws kiag kiag os. Tej nyuag pas dlej yau tas npaum ntuj koj tsis kam mog. Ho txog ho caug nka. Ib pliag lub mas ib tug txiv tes tuag, ua tsam txwv heev. No tawm, lawv thiab lawv tawm na. Mus khaws, mus khaws, tsis pub poob tug li. Tsis yuav, kuv kos los. Kiag tawm ntub ntub koj mem yog nws. Tsis pub poob ib tug li hos. Tam no mas yuav tawm li, yuav tawm tsis heev li. Nkawd mas khaws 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 ntub tag mas laj li lauj. Qhov no, qhov no li poob li huv siab. Kuv lub mas ntswj cuaj kaum ntxees chawj yog cas ua tas li. Tsis pum qab ua tas cia dlaws tas ntseg li rov qab tooj khu tod. Tej no los puav leej yog ntseg lawm, poob pawg lug tej no li lauj. Tsis zug tub. Ua yus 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 yus. Yus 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 yus. Muaj tab ntseg tsis lug. Tuaj muab koj lub tais ntim cov ciaj ciaj ko hais li os. Ib nrab kaus nplooj ib nrab ntseg. Mus txug pem tsev mas muab tais phua. Koj lub yog kuv tsa ne. Ntau. Lam fwj na, lub twm na.